السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinite Gaming، واليوم جبنا لكم لعبة جديدة ما صار لها يومين ثلاثة، وهي لعبة Blair Witch. خلونا ندخل ونشوف هذا اللعبة كيف محتوياتها، ولكن هي لعبة ممتازة جدا. مثل ما ذكرنا هي لعبة Blair Witch. قصتها ان شعوذة في شيء من الغابات. لعبة ممتازة بصراحة، أخليكم تستمتعوا في هذا ال intro. طبعا عبارة عن شرطي وكلب ماله، هذيلا هم مثل ما شايفين. طبعا هذا يعتبر شرطي متقاعد في رحلته إلى البحث في فتى صغير ضائع وعمره 9 سنوات، وهذا الكلب العجيب الذي تم تسميته بولت. فبصراحة يعني قصة كبيرة، قصة رهيبة، لعبة منتظرة من سنين. This marks the latest in a series of disappearances dating back to 1994, when a group of students ventured into the woods near Burkittsville, never to be seen again. Okay، الحين بدينا. طيب، متحمس كثير للعبة. Okay، تلفوني رن، خلونا نرد عليه، يمكن يكون الحب. كيف ارد يا شباب؟ ايوه. Hey Alice. Jess, hey. Yeah, هلا والله. It's good to hear from you. I didn't think you'd call. هو هذا الشلب. Well, neither did I, to be honest. Guess we're both full of surprises. So what are you up to? بتدعم ركز. Did you hear about the missing kid? I'm joining the search. Oh, wow. Okay. You think that's a good idea? Why wouldn't it be? Mm-hmm. You know why? You know what? Never mind. You're right. Maybe I shouldn't have called. No, Jess, wait. No, I'm glad you did. Listen, I'm almost there. I'll call you later, okay? All right. Just be careful. يخافوا عليه بعده. طيب، الحب اتصلت تطمن عليه، هو ظني ما مخبرنها. هذا هو الشلب ولد، هذا هو الولد اللي ضايع، اسمه بيتر. كل الأولاد في أمريكا ضيعوا إلا نحن، ما عندنا فقدان. Okay، ها قد بدأنا. طبعا اللعبة هي جديدة مثل ما ذكرنا، صار لي يومين ثلاثة نازل، فأنا قلت إن هذه فرصة جميلة نلعب هذه اللعبة. Okay، عندي بقلي torch، أتوقع هذا هو المكان اللي راح نبدأ فيه. Sheriff لاني. Alright. Okay، يعني افهم من الكلام. اوه، حماس حماس شديد يا ولد. Okay، ماذا لدينا هنا؟ Let's find this kid. He's been through enough already. Stop pressing your banana. يلا كل واحد يقرأ واحدة شباب. اوه، دبة فيها ما شاء الله. Sorry, Anthony. First come, first شنو هذا؟ served. Yeah, I'll call Lanning once I'm in the forest. شنو هذا؟ Walkie talkie. Alright. طبعا هذا هو الكلب بولت، عرفكم عليه، كلب شرس جدا. طبعا الحين نحن في رحلة استكشاف. اتوقع هذا المكان اللي كانوا باقي الشرطين يدوروا على الولد، فخلينا ندور، نسوي search سريع كذا، إذا بنحصل شيء على الأقل يدلنا على okay، في شيء؟ ما في شيء. Okay، هنا. Oh, looks like they have the whole forest covered. طيب، هذا هو الاماكن اللي في الدوائر اللي يبين وين شو اسمه، وين الاماكن اللي قاموا بالبحث عن الفتى المفقود. نعم، okay. Okay, collect the item and store it in your backpack. You can access. Okay. Okay. فهمت. يعني المقصود انه ممكن نجمع They came اغراض. well prepared. ممكن تجمع اغراض وتحطيه في ال backpack بما انه انت عندك شنطة يعني. فخلنا نشوف. هذا هو الكلب اللي راح يرافقني في هذه المسيرة. المسيرة. What is this? ما هذا؟ طيب. Let's go, man. Let's go, man. أنا على أنتم ما أعرف كيف أنادي، كيف أتعامل مع هذا الكلب، ولكن إن شاء الله سوف نتعلم مع بعض بما أنه لعبة جديدة ما أعرف عنها أي شيء، بس متشوق. طبعا هي لعبة رعب، Come on, اللي boy. ما يعرف. Let's go find this kid. تعتبر لعبة رعب. واو، تونا بادين شباب. هذه هي موسيقى. أتمنى الكل يضغط لايك، يشترك في القناة، لأن اللعبة توها بادية. نعم، هذا هو شعار الشعوذة. Blair Witch، شعارهم star. Alright، ها قد بدأنا. اسمع صوت. وين هذا؟ كلب. الله عليك، والله شوفوا كيف يتدلع بعده. طيب خلينا نمشي. Waiting any longer. Let's call Hold. Lanning. Walkie talkie. كيف؟ Okay. Channel 2 call. هذا channel 2. قناة Ellis to يعني. base. Did you copy? Ellis, what are you doing out here? Joining the search party. Ellis, if you think you got some obligation to be here, you don't. I mean, I know it's his brother and all. ينازعوه. Sir, I'm here to help. It's all أنا there is هنا to it. للمساعدة. Bullet's with me. And If bullet he with catches me. the scent, he'll lead us straight شوفوا to the كيف، kid. شوفوا كيف متمرن ظهر، متمرن ظهر والله. الله عليك. Think you're up for it? Your health issues, they're not going to be a problem? لكل محبين الغابات شباب. I'm not going to screw this up. هذه اللعبة Not this حالكم time. شباب. Well, all right then. Just stay in the rear. Make sure we haven't شوفوا، missed شوفوا، anything. شوفوا، شوف كيف Roger يتمرن. that. Over now. يتمرن والله. Well, طيب. time to get to work. Time to get to the work. Yeah, man. Let's go. Come on. Where is the doggy? Doggy, doggy. Okay. 2 bullet. كيف أنادي؟ Yes. هلا والله. هلا بالعيال. Okay. طيب الحين خلونا ننادي كلوبي. Bullet. Bullet. Yes. Hello. Come. Sit down. Sit down. Okay. This is Bullet, your right hand dog. Listen to his breaking and watch his body language. He will be the first to alarm you of any trouble, but he will need your help to deal with it. Remember, the way you treat him can affect his behavior later in the game. ما شاء الله، يعني انك دلعه. Stay close to him. And programming affect your mental state. Okay. If you lose right bullet press. هذا يعني المقصود فيه انك انت يوم يعني روح تعلم كيف تتعامل مع الكلاب. Okay، انا خطير في هذه الامور. Okay، الحين وش اسوي له؟ Okay، seek. Bullet, seek. Seek. Yeah, يعني lead on, buddy. اذهب للبحث. نعم، انه سريع جدا يا ولد. هل لي ان اركض؟ نعم، انه يستطيع. بشر، لقيت حاجة؟ ايه، سمعتك. We're looking for Peter, not the search party, buddy. Okay. We're looking for Peter, not the search party. Where is the party اللي؟ Please, Bullet, follow me. Follow me, please. لكل محبين ألعاب ال adventure أنصحكم بهذه اللعبة. Spencer thinks he saw something. It's probably just a raccoon, but yeah. راكون شباب. I told you it was not a raccoon. لقينا راكون. Great, a bear then. ايوه. Where is raccoon? Okay، في رحلة بحث عن We're done checking the bridge. Nothing here. طبعا Oh, fucking brambles. Okay. You guys know these woods are cursed, right? ليش؟ If you don't leave by nightfall, you might not leave at all. Then let's find What's that? kid and get out of here. Now cut the chatter and focus on the search. Come here. Yep, it was a Come here. raccoon. Logging area is clear. Good job. تعال ندلعك شوي. Yeah, ندلعك. good dog. Did you guys see that old tree? Gives me تعال. the creeps. You know, back during the تعال. You a handsome boy. There was this witch. She'd kidnap the local children, suck on their blood and whatnot. When they finally لا. caught her, they hanged her on شوفوا هنا في أشرطة طبعا. Ingram, do you ever shut up? Check the hill, Ingram. Got it. طبعا للمحبين ال adventure Is it even possible for بتعرفوا انكم انتوا رايحين في الطريق الصحيح. Not on his own. Did anyone check that place? What place? Oh, that place. انتوا هذول يتكلمون، ليش اسمع؟ Ever since they found those tapes, it's the first place we look. All right, boys, less talking, more searching. Bullet, yo, where are you, nigga? Where is كلوبي؟ اسمع. You got anything? Just some garbage. Careful there, Caldwell. God طيب. damn, it's slippery here. وش؟ وراه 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 وراه. ماذا هناك؟ وش ذا؟ الله يصرف بليسك، وانا على بالي قاعد اسلك ذاك. اخرتش قاعد تزعطي ماي. Heel. خلا خلا خلا، let's go, let's go. ابغى حماس. وين الروح الرياضية؟ الروح الاستكشافية. وين ذا يركض تحتي ولا ويش؟ طبعا الحين نحن في المساء، فالاجواء طيبة. ايوه، شوف الكلب هذا يركض تحتي تحتي، يعني انا بالغلط كذا بدوسه بعدين بنتزاعل. شوف، ايوه، شوفوا هذا الخطوط شباب، هذا الخطوط يعني نحن وصلنا في مكان صحيح. ترى على فكرة انا خطير في هذه الامور، بس انا وين قاعد اروح بالضبط ما اعرف. هو يعني اذا انت حاب تكتشف يعني حلو يعني. طبعا هذا الغابة الحين في الصباح غير، لكن في الليل ما شاء الله هيطلع لك والله شباب حلوين مزة كذا على السريع. يا طيب. Come here, boy. يا طيب، أنا وين أروح؟ انا ضايع في الغابة والله. والله. يلا تعال. طلع انا وراك. شوفوا شوفوا. هذا الروح الرياضية. شوفوا كيف؟ الله متمرن ظهر، ترى هو قاعد يراوينا متمرن ظهر. وبعدين؟ اوي. شم سيرة. ايوه. شوفوا يحاول. هذا باغي حد يدلعه. باغي حد يدلعه. شوف الله عليك. هذا ايه لا ما كذاك ما قدام الناس. ايوه. يلا search. ايوه. حصلت شيء؟ ما حصلت شيء؟ okay تعال. وين بدنا نروح؟ طبعا هذه غابة كبيرة ترى، يعني انت ممكن انك تلعب هنا وتاخذ راحتك، يعني ما حد يضايقك، ما حد بيقول لك لا تلعب. والله. شوفوا دائما انك انت تمشي سيرة وفي علامات باللون الاصفر معناته امورك طيبة. شوفوا هذه العلامات، ايوه يعني نحن بنلف يسار تو. فاذا لفينا يسار وفي علامة ثانية وش بيصير؟ بنوصل. okay انا حقيقي ضايع ترى شباب، والله حقيقي ضايع. ال game ما كان كذاك. شوفوا هذا الكلب، هذا من صباح قاعد يراوينا انه هو متمرن ظهر. كلم. ايوه okay. وين الكلب؟ تعال تعال تعال، اسرع اسرع يا ولد، اسرع. نحن شكلنا دخلنا wrong side. وين؟ خليه يسوي search. هذا يسموه shortcut، هذا يسموه fraud. No, they've already searched this area. زين وين اروح يعني اذا انت تعرف ان هذا المكان دوروه؟ وين اروح؟ فين؟ ايوه اهو اهو. كنا حلوين والله. وين؟ Come here boy. Come here boy. هذا ماشي ما رام يركض. اويها ضاع بولت. Heel. 2000 years later. Heel. Okay. Come here boy. Okay قاس ينبح، يعني حصل شيء شباب، حصل شيء. Okay حصل شيء، وصلنا على شيء حلو. وش هذا؟ هاتوهولي. ايوه واخيرا كلب مطيع. هذا هو الكمة مال من اسمه بيتر. That's Peter's cap. Good boy. We need to hurry. Can you follow the scent? شم شوي شم. Here boy, see if you can find it. Okay. الحين بنبدا يا شباب. Good boy. Now show me. Ellis to base. I found Peter's cap. You did. Well, great job, Ellis. Just stay where you are. We'll join up with you and keep searching from there. Negative. Bullet picked up a scent. I'm not risking him losing it. I'll keep you posted. Over and out. Okay الحين عثرنا على كمة الولد الصغير. لا ولا. يا ساتر، شنو هذا؟ تو زين كذاك؟ بهدلتنا والله. شوفوا الطبيعة، شوفوا الطبيعة يا شباب، شوفوا الطبيعة. سمعوا صوت الغراب. يعني اعتبروه كاسوكو، يعني وش فيها؟ Okay، وين بيتر؟ بوليت. يا سنادي بيتر ليش؟ Bullet, where are you? بوليت where are you? Where's that dog? Where's that dog? وش صوت الغراب ذا؟ Where are you, buddy? Where are you buddy? Yes man. Bullet. اسمع صوت قلب في خفقان. Where the hell is he? No, not now. Where are you, Bullet? Bullet? Bullet. Come on, man. Get a grip, Ellis. You've gotten this far. Now صوت الغراب. وين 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 وين؟ لا لا، راسي يدور. لا راسي يدور. Where are you? شباب امزح، انا قاعد ادور. Calm down, Ellis. Calm down. Calm down. It's all in your head. It's only وش هذا؟ يتعاطى الحبوب وش؟ أو it's in your head only. In your head أحيد شعر. If it's in your head. جا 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 صداع نصفي. بوليت مين؟ اوه يتنافض يتنافض. نفضه نفضه. ابوي قوم، قلنا لك كل سح صبح سف انت. شرب حليب الصبح وسح، شوف كيف تسيره. Oh well. Yeah, look who decided to show up. ايه. Don't leave me like this, okay, buddy? حبيبي والله. حبيبي. Yeah, I can't be alone out here. What is it, boy? Did you find something? You find something, man? Ah, so we're still on Peter's trail. وراه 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 شباب، سريع سريع سريع. Lead on, buddy. ما يوقف ما يوقف. هاتوهولي. ايوه ايوه. اوي ليش ترجع ريوس؟ اوي سلامات. اي اوي وش هذا؟ وش هذا؟ وش هذا الحماس المفرط؟ ايوه ايوه ايوه، وراك وراك انا والله. لا تطيحنا مرة ثانية بس شيمة. ايوه لا لا، في missed call، missed call. Okay ممكن ما ارد؟ الحب الحب الحب. اتصل فيها اتصل فيها. تعذر وين؟ وين؟ ما رديت على الحب، كيف ترتيب؟ بعدين ما تلقى. لكن اقول لك الامور طيبة. ندور لها شيء كذا، هدية غاوية. نجيب لها هدية غاوية. صارت ترضى بعدين. اما تو خلينا نبحث مع هذا الكلب الغاوي. ايوه ايوه. Where where؟ ايوه شوفوا، سمعوا صوت سمعوا صوت. شوفوا الحماس شوفوا الحماس يا سادة. لكل محبين adventure، هذا اللعب لكم شباب. انا اراويكم هذا اللعب عشان ايوه بدي يشم بدي يشم. ايوه. Is that a campsite? Camp؟ ايوه حصلنا. الله كاميرا، انه الكاميرا يا سادة. شنو هذا؟ Looks pretty beat up, but yeah, I think it still works. Okay. اتوقع كاميرا full HD، ايام يصور 148. اكو شيء داخل والله، اكو فيلم. يا شلب هدي الوضع. ايوه بنشوف شيء. Ellis. Okay. Maybe you should. No, I'm fine. I'll deal with it. I just need a little more time. Ellis, what you need is help. I could have managed. Ellis, I can't do this anymore. What? What is it this time? What, I wasn't smiling enough? Didn't say I love you for 5 fucking minutes? Jesus Christ, Ellis. Do you even hear yourself? Yeah, I can hear myself just fine. And I can see the way you look at me. Like I'm a fucking loser. You know, sick little puppy for you to look after. لا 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 لا. Why, Ellis? Get over yourself, Ellis. Be a man for once. Oh yeah, there it is. There it is. Really? Be a man. I hope you can figure it out, Ellis. I hope you can finally forgive yourself. I tried to help you, but I just can't be around you anymore. Go ahead, get out. Leave me the fuck alone. لا حول الله، ليش هذا الفكفكة كلها؟ هدي هدي، طول بالك طول بالك. ايوه. Incoming call. ايش عليك؟ سلاح عجيب. RPG. Ellis, you got my message. You, wanted to see me, sir? Better yet, I want to introduce you to someone. Bullet, meet your new partner. He's been through a lot, just like you. على زميلي. Sir, I can't. Oh, you got something else going on right now? طلع ذا الكلب. Just take the damn dog, Ellis. Yeah. Yes, sir. هو ذا بولت. والله غاوي كيوت. لا حول ولا قوة، ليش هذا النزقات؟ ما كنا حلوين يلا. Did I pass out? Boy? Oh shit! It's pitch black. Oh, I must have blacked out for hours. طيب شباب، هنا كان حلقتي لليوم، انهي حلقة. فأتمنى انه عجبك المقطع هذا. اضغط لايك واشترك اذا ما مشترك. نشوفكم في الحلقة الثانية لهذه اللعبة. سلام.